kita. Lajik. Ha? Lajik. Oh, hidup. Kau tak? Jangan lajik ya. Lajik. Oh, tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Halo cuy, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya teman-temanku semua, mas broku semua? Sore hari ini kita mau casting gabus, mancingan gabus lagi mas bro. Tempatnya ini di bawah ya, di pinggir jalan raya, orang pada jalan-jalan ini. Kalau di sini tuh kalau sore atau kalau pagi pada jalan-jalan sehat mas bro, itu salah satu rutinitas yang sangat baik mas bro. Makanya di sini orang tua tuh masih sehat-sehat banget ya. Di sini pada dari yang kecil sampai tua itu pada jalan-jalan mas bro, pada sehat banget. Oke, langsung aja kita uncal di sini. Semoga nanti kita dapat sambaran-sambaran yang istimewa. Oke, langsung aja kita uncal mas bro. Bro, kita lempar dari atas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, yuk anginnya. Lajik ya? Hah? Lajik ya? Wah, itu kok tak ya? Jangan lajik ya? Lajik itu semua? Ya, cincin. Naga? Naga? Oh, tak ada. Ini apa? Taikori ya? Taikori. Taikori. Ini apa? Ha? Ini apa? Ha? Kotai? Ini apa sih ya? Ini apa? Ini apa? Ini apa? Ini apa? Ini apa? 没有它放掉好玩的是干净的水就可以吃了对等一下我放啊我没事这个脏脏啊对我差不多video啊它开而已对对对对对哦你现在钓几只什么东西乱钓几只这个这个第几只这个这边吗？吃五只，是六只，啊，五只差不多五只，对，放，对对对对，钓好玩的哈、哦，那么对对对，等一下要我放啊，嗯，这边的水太脏了，对这个，嘿嘿、啊，另外一个对对对另外一个那那个差不多妙丽好了，啊，哦，妙丽啊，哦妙丽，妙妙丽干净了、啊。那个差不多上面了、啊，对对对对，对对，苗栗基隆好了，这个差不多嘿嘿、啊，这个新竹啊，新竹对对，新竹对啊，干净嘞，对对对，那个可以，这边嘿嘿啊，对对对，对，你用青蛙钓，这个有，对呀，在路亚就用这个，这个是、啊、哪个差不多？哦哦，我知道。这个多少功课？哪个一尼啊？对，功课多少？我一尼啊，这个一尼，对，一尼来呀。一尼，这个多重？好、哦、多重啊？差不多
坝啦。哦，一个坝。我可以丢很远了。对对对对，那个差不多。这个我不会丢，被炒米粉了。我也是，老板。不然那边，后面。再丢来看。Om Daddy， 这个也可以吃的话就可以带去，不能吃的。对，这边不能吃。因为这个水是从那个平镇工业区那边污染的，那里上班。哇，那里啊！ramat tak mas bro， jadi tontonan benar-benar mantap。Tai tai， langsung kita rilis mas bro， biar tetap terjaga。Sehat-sehat mas bro。itu dimakan tadi dikejar。对，那个不一定呢。对，这个差不多水那么大了，水一点点不就好。那个龙潭那边你有去吗？龙潭大嘴巴，差不多水啊。对对，我朋友那边很多。对，不是这个大嘴巴，你知道吗？加州乳啊。哦，差不多这边呐、啊。Yeah, 哦。不一样。哦，你有喜欢钓鱼吗？我有啊。我你有。Yeah, 哦，但不是这个。钓鱼啊。不是这个。我不会这个。啊、哦。我另外一个那个。下面呢、啊？对，那种。好吧。一个上这么不尖了，对对，那个不一定了。我看到上面这个吗？这个，差不多这个下面那个。你自己加的吗？印尼买就有那个嘛，一片那个。下面呢？有吗？那是你家的。哦，没有了，那个差不多好了一个。我看见。那个，你印尼这个也有买就有的嘛哈？买这个。一组。哦，一组有啊。一组。对。在那个台湾不一样啊，差不多了，老板。对，有那个差不多，对。啊，各位老板，那个下面那个两头干净。哦，这个下面呢？水涨涨就可以。哦，对。ternyata tadi kelihatan gak ya sambarannya ya, moga aja sih kelihatan lah bro. Malahan hujan mas bro, aduh, dan agak jelas mas bro. Oke. Dikejar.
送的时候都会帮忙。Struk teman-teman, mantap. Apa ni? Kota ya? Iya. Wah. Harap tengen semua. Wah.Langgar mas bro. Apa naik mas bro? Yo.好大！这是什么鱼呀？锅带。啊？锅带知道吗？锅带，这可以吃吗？不可以。不可以吗？这怎么水那么脏？那么像。好玩的，是不是？对，等会我放屁屁就好了。放回去呀。对，放回去。这鱼普通有人吃吗？锅带啊。哎呦，那么大哎。太好了哈。吃东西啊。哦，你要把它拿起来。对。哦，那你先放它，是不是？对对对。好，玩的了哈。对对，那么大，对不对？这个在这边钓的。对。刚刚钓起来的。有这种鱼啊？锅带。什么叫八带？锅带。那个带过啊，那个台湾章，这个不是台湾啊，这个锅带赖啊。是头上吗？那个。这哪一国的鱼？好大。哦，拜拜拜拜，老板娘。Oke mas bro, kita lepas kembali karena di sini katanya kan tempatnya emang di situ ada pabrik ya mas bro, jadi kita nanti kita rilis kembali. Mantap. Oke, langsung kita rilis lagi ya mas bro. Wah, tuh mulutnya tuh. Terus saya lupa tadi kameranya nggak diambil ya. Wah, 2 poin mas bro. Edan. Itu di ujung situ langsung aja hau. Besar ini mas bro, benar-benar besar ini. Dan 2 poin, orang sini langsung pada heran. Oh mas bro, besar ya. Mantap. Besar banget ya. Di situ tadi ikannya kita langsung ada kalau 6 on ini udah gemuk-gemuk di sini biar cepat lestari mas bro. Oh boy. Jos mantep mas bro. Oke guys, oke cuy, selamat sore ya. Tadi kita udah dapat, alhamdulillah hasilnya ya. Ini kita di tepi jalan, orang pada jalan-jalan. Mantap ya, dapat dari aksamperan dari atas tadi. Istimewa banget. Jadi depan dong. Ada kereta lewat cuy. Oke, karena waktunya udah gelap ini, udah mendung ya, di ujung sana udah mendung mas bro. Jadi kita putuskan untuk sampai sini ya, kita trip besok lagi. Muncul-muncul di pinggiran kota Taiwan. Ini orang-orang pada jalan kaki mas bro, pada olahraga. Ini salah satu apa namanya,
aktivitas terbaik lah Mas Bro. Salah satu aktivitas terbaik di Taiwan itu emang kalau pagi atau kalau malam hari itu pagi, sore, malam hari pada jalan kaki Mas Bro. Jadi di sini orang tua tuh pada masih sehat, masih mulus, masih semok Mas Bro. Ini tutup aja Mas Bro. Ini soalnya di tempat umum nanti kita ada orang yang foto saya nanti pelanggaran Mas Bro, saya kena denda. Ke bawa masker Mas Bro. Oke, semoga videonya bermanfaat ya Mas Bro, menghibur teman-teman semua. Orang Taiwan pada kaget lah ya. Itu kayak katanya bukan ikan Taiwan lah, bukan ikan sini. Emang itu bukan di sini Mas Bro. Dari teman saya bilang katanya ikan gabus di Taiwan itu aslinya dari Thailand ya. Ada orang Taiwan yang taruh di sini dan sekarang udah menyebar ke seluruh penjuru Taiwan. Itu sih mitosnya, kata-katanya Mas Bro. Betul tidaknya saya kurang paham. Oke, kita pulang lah Mas Bro, udah sore. Kita mancing besok hari lagi karena ini tempatnya jauh dari mes. Yang penting kita dapat sambaran yang ajib. Terima kasih yang sudah menyaksikan, yang sudah menonton. Terima kasih juga supportnya selama ini. Tanpa kalian saya bukan apa-apa Mas Bro. Semoga video bermanfaat. Kita ketemu lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. PS1, salam santun.